Alright, yes, yes, yes. Right. Unu a see mi? Yuh see, before unu watch da movie yah, check out da place. And mi done video it already. And mi done spend di night yah, although it's a rent. Memba, yuh know, it's a rent. Every month is a rent. Once a month, two a month, three a month, no matter how much month yuh waan stay yah, but preferably couple with no kids. Preferably single person, any way yuh waan choose, but no kids. But this room is very cheap. 40 grand a month. If yuh, maybe yuh can get a special discount, maybe if yuh use my name. So once yuh call Mr. Good to Go and yuh see number, just use my name and him gi a special discount. Just tell him seh Popeye recommend di place, because mi a tell yuh seh di bathroom nice. Unu done see da video deh, di kitchen nice. Mi cook some nice shrimp because mi love shrimp. King size bed. Your moms can bounce pon di whole night. Fan deh yah, flat screen TV. Mi a tell yuh seh, yo, not even mi yard nuh comfortable. Watch out. Look all pon dem. Yuh nuh haffi move nothing come yah, mi people. Wah mi seh? Nothing. Yuh have everything. And a 40 grand. Yuh don't need no bed. Yuh don't need no dresser. Yuh don't need no stove. Watch di veranda. Watch di view. Watch di view. Watch di view. Wah yuh seh, Ashley? Yuh like it? Yeah. Yuh like it? Tell dem. Tell dem bout it. How it comfortable. See how mi daughter yah. Yuh know seh it comfortable. Yuh nuh comfortable? Good. A fun day mi just a carry fah, cause tonight a mi last night, so mi a move out. So please, mi a beg unu. Remember, call Mr. Good to Go right pon da number yah weh yuh see pon di screen. Tell him seh a Popeye gi yuh di number. Yeah. Please, my fans. Thank you. Peace out. Alright, so yuh see video. Yuh tell him di number. No. Alright. I a go pon di road. Unu come down fi di few likkle days dem, mi a beg unu do. Unu behave unuself. Yuh hear mi seh? Mi, wi behave, yuh know, so a she yuh must talk to. Yuh see, unu know seh unu nuh bother mi deh pon di road, but yuh see when yuh down yah so under fi mi roof, unu tan in yah so. Mek in yah so be unu comfort. Mek she be yuh friend. And she be yuh friend, unu a sister, unu share play Dandy Shandy together. Yuh understand mi a seh? Yes, sir. Yuh understand? 'Cause yuh look like fi tick. Yuh ever clean out yuh ears, 'cause yuh look like tick broke off inna yuh ears. If yuh lef di yard A mi see yuh pon di road when mi done trash yuh. Nothing nuh lef. So wi a go work? No, right now, mi tell Soup seh mi waan 4 day, but look like him nuh understand, but mi still a go out deh go call him. So all mi a tell her seh, don't mek she lef di yard. 'Cause yuh see, if anything happen to she, yuh a go a cops. As much as yuh a mi daughter, mi a put yuh behind bar. But a nuh mi tell her fi do weh she go do. No. If she do it. No, protect her. Well, yuh cyaan blame mi either way if him decide seh him waan sneak out. Suppose mi deh inna yah a sleep and him go bout him business. Try sleep wid yuh eye open. When yuh sleep wid yuh eye open, him think yuh a look a lie. Him nah go lef. Yuh nuh see, yuh just talk it out. Now him a go know seh. Yuh shoulda tell mi dat one a way, 'cause now him know seh yuh. No, him nah go know if yuh still a sleep or not. But anyway, I'll be back still. I'll be back. And mi nah seh it. Mek it tight. Mek it rest. Take care. Yuh hear mi seh? What finger this? Four. Lord of God, mi cyaan talk to yuh. What finger this? Five. Good. Yuh nah learn inna school. Yuh see di finger. Yuh see di finger. Yuh nuh see it? A so yuh go. This is four. This is four. A still four. Lord of God. Mi seh how much finger this? How much finger? Four finger. Mi never ask yuh how much mi hold up. I never ask yuh how much mi hold up. Mi seh how much finger this? Four. Yuh done. Yuh better. Go deh, sir. Mi seh how much finger this? Four. Count dem. Four. And tell mi a four. One, two, three, four finger. See what mi teach yuh. Dat a yuh job fi do. If yuh be over there, see what mi teach yuh. Yuh permitted fi liquor? If yuh waan, yuh turn up inna neck a fi yuh, a yuh first born. Okay, yuh hear dat? A yuh first born. 'Cause if him come out dunce, a yuh mi a blame. Everything yuh waan blame mi fa? Mi tell yuh seh mi waan one a unu be di next prime minister of dis country. Mi waan to, everybody weh run go be prime minister, yuh know, a thief dem be, yuh know. Thief dem be. Dem love thief. So mek him be di next prime minister, teach him, 'cause him nah go be di next prime minister. Mi nuh know weh yuh a go be, but no prime minister though. Or a stripper? Yuh see first thing weh come out a yuh mouth? And dat mi, my money a go inna school fa. Stripper? No, 'cause yuh nuh have no faith inna mi, 'cause yuh coulda seh two a wi can work side and side by di, as di prime minister, right? No, mi know seh yuh can be a doctor. Anything yuh seh. But mi nuh know yuh as no prime minister. Because first thing, yuh don't know how to run yuh own. Yuh nuh know how to control di system. How yuh control di people dem out a road? Yuh haffi learn from yuh yard before yuh think fi go control a whole group. Well, if a so be di case, mi can just be one caretaker and done, 'cause mi practically a raise am. Anything yuh waan choose, choose. Mi deh pon di road. I nuh mek nobody come inna mi house. Nuh mek nobody. Not one leaf. Alright. Yuh have a KFC and Burger King. Oi! Or Popeyes, or Popeyes. Let mi tell yuh something. Yuh have a thing weh name stove, pot, every time, oil, chicken inna di fridge, flour deh deh, and egg, and likkle milk. Yuh rub up it together and chop inna di pot and fry it. No seasoning nuh deh deh. Yuh use salt pon di same way with likkle pepper. It nice, one nice one. Try it. Well, yuh know which island di food deh? Squeeze inna one napkin or one rag and swam. Yuh know, right. Lef yuh yard down, see. Just nuh mek sure seh yuh nuh Mi nuh lef yard. No, yuh follow mi father and seh wi out. What? Look pon mi good. A run dem joke deh. Nuh do dem style deh. Wah yuh a talk bout? A yuh same one follow father and sell wi out. 2 million. Yuh seh yuh get 4 million and yuh tek two. So mi want something outta dat. So who tell yuh dat? Di same man weh sell wi to, him daughter tell wi. Daughter tell yuh? Yes. A normal pre, man. A chippy, weh yuh seh, want something? Mm-hmm. Big piece or little piece? Big piece too. Alright, dat nuh sound bad. A normal pre, man. Can work out something, man. Discuss how wi can get this sort out. Yuh see, pre? Alright then. Yuh can get something and feel good. Yuh can have my piece and feel good, see, man. Yuh see, pre? Alright. Dat alone yuh want? Mm-hmm. No, nothing else? No, nothing else. Normal pre. Watch yuh mouth next time, yeah? I hear yuh. Watch out mi style, yuh see, pre? Alright. Wah yuh did a chat bout? Oh, girl, di same man weh sell wi. Follow father and sell wi. But anyways, mi a go link up wid him still, 'cause mi have one food fi get. Mi nuh deh inna money money ting. Remember when police seh to mi? Yes, girl. Yes, just yes so. Some a dem must remember when police seh to mi. And still a deh wid man. Mi deh wid him. It's a food mi have fi collect. So yuh nuh haffi run something fi get? No. Anything yuh seh? Anything yuh seh. Anything. Anyways, come. Yo, sis. So one girl up di road a come, yuh know. Yuh know seh him have a good size gun, coulda tek yuh and give. Yuh seh mi nuh deh inna dat. Yuh too coward, man. A nuh coward. But a girl, give mi phone. Yo, run weh. Mi nah get dat. Alright, since as unu bigger than mi, mi nah go fight unu. Can I say, mi soon come. Yo, mi tell yuh seh mi tek it and go. Police nuh want it. Cho. A money in di game. Sis, sis, dem tek mi phone a while ago up di road. What? Dem tek mi phone. Joey, yuh a no idiot. Yuh nah mek nobody tek weh yuh phone. Wah yuh mean by dem tek weh yuh phone? What fi do bout yuh two girl? Which two girl dat? Come mek I go show yuh dem. Come, listen, nuh come to mi wid di bag a nonsense, yuh know, 'cause mi waan know which gyal dat come feel like seh dem waan come to. Come, come show mi dem. Go fi stick. I'm tired. Oi. A unu mi a chat to. Which one a unu tek mi sister phone? Which one a unu tek mi sister phone? Which one a unu? Yuh nuh see who have it? Pass police. Pass mi. Let mi tell yuh something. Yuh see, as long as yuh see dat likkle girl here, mek sure seh yuh see her a walk past her. Yuh hear dat? 'Cause mi nuh waan she come to mi again and seh none a unu trouble her. And mi a chat to yuh too. Pass yuh phone. Fi wah? Mi seh fi pass yuh phone. This man, give mi this. Tell yuh. And hey, yuh know what? Mi a go lef her. No. This to girl. Yes, so. No, man. Remember, so, mi ask yuh fi 1 week. Mi cyaan come inna work, sir. Mi beg yuh 1 week. Yeah, man, mi do enough, man. Yo, so, yuh see weh yuh send mi? A pure shot a fire round deh so, mi love mi life, so. Alright. Mi a tek 4 years, so. Yuh a di real boss, so. Yo, mi a send one girl come a yuh foot too. Yeah, Yes, so, alright. Damn idiot. Waan send mi go. Waan send mi round a. Yo, yuh know seh it nuh easy. Bredda. Yuh really nuh tap and tap till yuh mek him man get back him pickney dem, bredda. Then yuh must be mad. And yuh haffi pay mi 1 million too. What? Hey. Him transfer. Talk business. Listen mi. Remember seh yuh nuh sign no document. A easy thing that. Right. Easy, simple thing. That is it. Right now, mi have fi mi two pickney dem come down fi di holiday, yuh know. Right now, mi nuh know what else fi do yah now. Much money yuh get? 1 million. And fi yuh look 1 million. What's the more some money little thing, yuh know? Some binds and some. Wow, mi just beg soup 4 day. 1 week mi want, but beg him 4 day. But seh yuh see mi, mek mi get di binds dem, bredda, and di thing dem, daddy. Alright, yeah, what mi a do? Mi a go down a di station, 'cause mi did have somebody weh mi kept up from some bad man. What? Yeah, man. Dem roll in up. And seh a nigga with a case. Mi seh, ah! Full case. Full case. Mi seh, yo. Mi seh to him seh, yo, it's either yuh prison or yuh lef dem. And mi seh, nothing out of yuh mouth. Run, bwoy. Mi a talk. And mi a lick two shot inna yuh ear. Back up, back up. Yuh mean? Run, and mi just carry some to di station and hide some down deh. Play, play business. Dem bwoy, dem think a prank wi push. That's what mi do. Right now, so yuh know I'm going to want hear what too much shot a fire around deh. What? I ain't gonna go round deh by myself. Mi nuh idiot. Yuh link mi, bredda, yuh nuh know anything go further. No, man, mi nuh know what di crime dem do, but dem a fire shot round deh. Mek dem, once dem nah kill nobody, mek dem go and buss dem shot. A so much corn dem bwoy deh got round so, bredda. Sometimes if yuh stack up di corn dem, bredda, and carry thing dem come gi mi, nuh, father. Mi MP, weh deh run di country yah, him have a thing weh him seh some guns a come in. Big machine and something, 'cause, bredda, yeah, tired a cheap Glock and dem something deh, yuh know, father. Mi nuh know if dem count all right, so mi haffi find out from di councillor fi see if MP really check up everything. 'Cause mi woulda want two out a it fi miself. Right. So mek sure dem nuh mek nothing get busted, yuh know, bredda. So Popeye News can't tell nobody bout congratulation this and congratulation that. No, him can't congratulation nothing. Because yuh see, we, di police, we cover down certain things and everything exposed. Right. Without we, Popeye News can't know nothing. And some a di informer people dem weh deh go round and send out this and send out that. That mi a talk bout, father. A dem a spread di news, mek him get di news. But we nuh business bout that. And di next thing again, using my name as a reputation fi a news thing. It's a bad reputation. Bad, bad, bad. That nuh good none at all. But mi nah watch that. Because yuh see, mi can't even sue him 'cause him put, once him put news link pon it, I can't sue him fi that. Yeah, 'cause I born with di name, yuh know. I born with di name Popeye, and I have my video when mi a baby. Talking about that, so yuh know seh first time I go pon YouTube and hear dem call him name bout Popeye News. Mi a wonder when yuh start do news. Yuh must be mad, man. Do which news? Mi a time? And all mi a look fi see dat man deh face, I can't see it all now. A just Popeye News mi a hear bout. Once yuh see mi a work, mi nuh have di time deh. Mi, yuh see, news is not my, I don't even watch TVJ news sometimes. Yuh ever see him face? No. But I don't business with that. I don't watch. So mi know anything yuh seh, if yuh seh yuh sue him fi yuh name, a dat mi mek yuh know. No, mi can't sue him. Because first thing, he add on two things pon it. News link. Oh, news links. Alright, yuh see, like Popeyes down deh so now, di chicken place. Right. If I seh, A nuh fi yuh. No, no, that is not mine. A nuh yuh own Popeyes? No, daddy. Mi bombard, father. Mi just a police, but listen what mi a seh now. Alright. Yuh see, if I waan run something like a Popeyes, mi woulda seh Popeye fried chicken. Popeye fried chicken. Yeah, mi woulda put di S pon it. So yuh nuh put Popeye hot sauce. That sound better. Sound spicy. 'Cause if yuh go put Popeyes fried chicken with di S, yuh gone a prison. Strictly sue that. A so di system did stay, father? Yeah, once yuh use people name, yuh gone a prison. Yuh can't use people business name do business. It's just like a dance. If I license my dance name and yuh go use it, mi can sue yuh. 'Cause yuh go be one scammer. Just like Painted. Yuh can't go deh go seh yuh keep, yuh name yuhself Painted. Name yuhself Painted. Yuh gone a prison like yuh keep a party and name it Painted, yuh gone a prison. Just like White Diamond, a same thing. Although yuh see White Diamond, di 29, yeah, man, dem party dem a go inna deh. Yeah, mi a did a security. Remember seh we nuh like no colour clothes like white clothes, yuh know, brother. Yeah, yeah. But we can't, yuh know, White, unfortunately, a black mi haffi go wear 'cause yuh know police, bro. Yeah, so time mi go a dem party deh, Father, inna dreams or inna bumba December, yuh know which song mi like? When it drop, mi can't wait fi hear when it drop. When time mi go deh? Which song? Shine bright like a diamond. Daddy, oh, God, clothes a glisten. A dat mi a mek yuh know, Father. So, yeah, yuh behave yuhself now, yuh nah sell nobody pickney again. A dat mi waan hear, yuh know. No, a nuh like a mi just walk round and tek dem pickney and sell dem. So dem a complain to mi. And yuh know mi is a problem solver. Oh, yeah, di problem solver. Right. So once dem complain to mi bout di problem, yuh haffi try figure one way fi get it sort out. Mi glad mi nuh have no problem wid mi two pickney dem. Deal wid dat long time fi yuh have dat problem. No, man, dat mi a mek yuh know. No, listen, di Bible seh, yeah. Somebody seh, di Bible seh yuh can sell yuh child, but yuh see, my child is not for sale. Bredda, anything pon earth can sell, Daddy. Yuh nuh know dat? Anything weh create can sell. No. 'Cause it create. No, listen mi. Yuh don't sell yuh pickney. Whether yuh a struggle or not, don't sell dem. Bredda, yuh sell pickney. If yuh broke and somebody waan one organs fi buy, bredda, yuh sell all yuh organs dem, bredda, and survive better, fitter, stronger, bare money. Dat mi a mek yuh. Weh yuh talk bout? Weh yuh talk bout, Papi? Sell who fa organs? My organs? So yuh tell mi yuh a go mek money? My organs? How yuh a go get fitter? I rather dead than sell my organs. Yuh waan dead, bredda? No, mi nah sell my organs. Bredda, when yuh sell yuh organs, yuh live longer, youth. Much time mi tell yuh seh fi be smart. Use yuh brain. Listen, yuh waan sell fi yuh organs. Listen nuh, Father. Mi, yuh see when yuh sell yuh organs, mi body get lighter. Mi can run fast and run down dem bad bwoy deh pon di road. My two likkle pickney dem a yard, so mi a go check pon dem. Yuh gwaan go sell yuh organs. Gwaan. Organs mek my body too heavy, Daddy. No, gwaan go sell it, man. Gwaan. Reason nuh, Father, nuh reason weh reason. No, it done yah so, man. 'Cause if yuh start talk bout organs, mi nuh believe inna dat. Money, it's all about the money, Daddy. A money we a talk bout. And selling and taking care of problems. No, dem a use di pig, yuh know. Pig? Yeah, yuh can survive off a pig. Dem use di pig. Pig? Yeah, di pig. I think a liver or a kidney or so, and put inna human being, yuh know. It deh work. What? Yeah, man. No, bredda. Dat nuh gwaan inna my country. So yuh eat di pig? Mi nuh eat pig, bredda. Look pon mi. Yuh see pig pon mi face, youth? Yuh Brighton youth who eat pig. Mi nuh eat pork. Oh. Dat mi nuh run joke. Weh yuh tell mi fa, bredda? What bout di porky? Mi nuh eat it, but mi choke it. Sometime mi bun mi weed and mi smoke it. How do yuh, Father? Mi believe yuh, yeah. And dat's why yuh always deh pon di beach still. Mi believe yuh. Always deh pon beach. Style a style mi, bredda. No, man, no. A laugh wid mi and a style mi, Father. No, man, mi good. Papi, yuh really come and seh a laugh wid mi and a style mi, man. Mi a tell yuh bout making money and doing the right thing, Yeah, but yuh waan mi sell my organs. And mi nuh believe inna dat. Organs mek yuh body lighter, mek yuh live longer. Money come in, Daddy. Alright, sell yuh organs and bring di money come. How much my organs dem mi sell already? Yuh see lunatic yah. Yuh see my body light, not even shirt mi nuh wear. Body light. Mi nah follow yuh, 'cause last, Watch out. Di last man trick di crowd and tell wi seh. Sell, haffi sell organs fi do dem ting yah, yo. Di last man trick wi seh dem sell dem tattoo dem eyeball. Mi see man go tattoo dem eyeball and blind. Trick yuh. Yuh see mi and dat man deh? No. Di same month, di same day, and wi a same age. Yeah, that's trick come out fi yuh, no, not fi mi. Yuh mad. Di man tell di people dem seh, "Yo, mi tattoo mi eyeball." And him go tattoo, dem go tattoo dem eyeball and blind demself. And yuh get dem. 'Cause if needle a juk inna yuh skin so, and yuh a feel pain, and yuh go tattoo yuh eye. Yuh see, wi a Sagittarius, so wi stay, bredda. Wi trick di crowd, mek di crowd haffi run back away. Yuh nuh know dat. Alright, gwaan trick di crowd. But anyway, behave yuhself, nuh sell nobody pickney again. Behave wid self. Bredda, mi seh nuh mi just do it so. A problem mi taking care of so mi can mek money. No, di people dem wid dem problem child, mek di police deal wid it. Yuh nuh deal wid it. And dem a come through wid full, full problem, bredda. Dat mi nuh like wid di system, Father. Unu fi send weh dem people deh, bredda, and tell dem fi go do work. Alright. Just do di right thing. Dat wi seh, Father. Mi seh dat alone wi seh, no man. Memba good, no man. Alright, inna later, mi a go. Alright, do di right thing. Come, come, mi need fi talk to all unu. Siddung. Don't mek dis happen to yuh again, hear? Don't mek no batta age gyal feel like seh dem can bully yuh. Next time, stand up fi yuh right. Yuh nah go just openly and gi dem yuh phone so. But a two a dem, so weh yuh expect mi fi do? Yuh waan dem beat mi? Yuh grab on pon one a dem titty and grab di clitter. Yuh know wah? Yuh a likkle pickney, so mi nah go cheat. As mi a seh, don't stand up fi yuh right, bredda. And by di way, weh yuh a come from? Don't worry, mi go just go tek a walk. Dad never tell yuh fi tan inna yard? Yuh nuh know seh him soon come, so why yuh Mi did a go just mek it quick. Tek a walk, yeah, tek a walk and yuh see wah happen. Never expect dat fi happen. Just mek sure seh yuh know better next time, yeah, cause mi nuh waan fi kill no gyal fi yuh. But yuh worse dan dem, yuh tek weh girl phone, wah yuh a go do wid it? Now watch dis here. Mi do dis fi teach har a lesson. Right? So, mi never really, really want it right now. Mi just a go carry go back go gi har, cause wah mi a do wid dis? Yuh know seh mi done a two already. Him must a fret fi him phone. Mi a go gi har and mek she know what is what, cause mi nuh waan nobody feel like dem waan come. So mi soon come here. Ah. And look something mi get right now. Mi tell yuh. Mi never did tell yuh. Yuh fi listen. Yuh fi listen. Yuh see seh mi calm and nuh trouble people things, and yuh run go and trouble people things. Anything yuh get, yuh tek it. Hello. Hold dis. No, nuh smile like a mi. Laugh, I woulda give him a back. Mek dis be a lesson. Yuh hear? Mek sure seh yuh nuh do dis to nobody else, because yuh see mi just tek weh yuh phone, other persons will do worse dan dis to yuh. Yuh hear dat? And when yuh see mi sister, if she deh pon di left, yuh go pon di right. Right? Yuh nuh must hear and yuh nuh deh. Hold dis. And mek dis happen again and yuh see. I hope yuh learn a lesson. Goodbye. Yuh lucky. Hello, hello, hello. Wah mi tell unu last time mi came to unu father? Memba seh wi out a school, yuh know, memba seh. I don't give a damn bout unu out school. Yuh reach 18 yet? Yuh reach 18 yet? Answer mi question. No, but yuh out school. Listen mi, yuh nuh reach 18 yet, but yuh out school, unu still a child. Unu still a piss bed. Mi nuh piss bed. Mi nuh know dat, cause mi nah rent wid unu. Hear wah mi a seh now. Unu pa just call mi seh unu lef out a yard. How long from morning? Wah unu a do pon di road? Wah unu a do pon di road? Wah unu a do pon di road? Wi a easy back. Dat wi a do, yuh know. Alright, yo, easy back, easy back, easy back. Yo, go gwaan now. Some a mi beach shorts, mi nah go too deh yah, yuh know. So, but anyway, mi nah go deh yah, but mi waan lef. Mi ready already. Alright, mi ready yah now. But mi waan get a nanny send to yuh, right? A nanny go deh yah wid yuh. Mi haffi move out right now. Low di wood alone. Yuh nuh have nothing fi do. Low di piece a wood alone. Hello. Yeah, yeah. What's up? Fire! Fire, oi! How dat deh? Hello. Yeah, evening. Evening. Where's Fire? Fire nuh deh. Yuh, a yuh a new nanny? Yeah. Hey, yuh know long him a wait pon yuh fi come and yuh just a reach yah? Shoot. Let mi see. Him gone already? Yeah, him gone. Oh, well. Mi come fi stay wid yuh till him come back. Him gone pon him vacation, as mi seh. Mi a call him. But mi a go go inside and get settled, alright? Mi name Tiana. Alright, ma'am. Nice to meet you. Nice to meet you. What's your name? Ken. Alright. So mi a go deh wid yuh till him come back, yuh know? So mi a come get see wah a gwaan yah so. But unfortunately, mi nah go mek yuh stay back home. Back home? Yeah, him seh wi must go in or something. Oh. So, yeah, yuh father alone live here? Yeah. Two other did deh wid wi, but dem gone. So yuh coulda clean up di place? A clean, mi did a clean up, but mi did just wait pon yuh. Wait pon mi? Yeah, wait pon mi too. Yuh nuh see yuh house big? Fi help? Yes, look here, darling. Your father only pay mi fi come stay wid yuh and watch yuh. Your father don't pay mi fi clean. I'm not a maid. Hey, listen mi, you're a nanny. Everything come wid nanny. What? No, mi seh you're a nanny. Everything supposed to come with a nanny. No, nanny meaning mi just sit and watch yuh. So yuh can go and clean up di place. No, yeah, mi. My father never did give so much money just to sit down and look pon mi. If that did possible, mi coulda just sit down and look pon myself. No, what mi a go do? Mi cook and mi tek care a yuh. That's all. Mi nuh clean. No, yuh cook, wash and clean. No, yuh cook, wash and clean. Mi clean up after myself, or if mi use di kitchen. But mi nuh come here this mess. Mi didn't make this mess, so yuh nuh expect mi fi clean here. Mi a mek him tek money from yuh. Watch. Yuh a mek him what? Tek money. Look here, little girl. Don't even go there, because your father cannot take money out of what? No, mi seh mi ears dem plug out. That is one thing I know. Yuh see. Yuh know seh yuh father did tell mi seh yuh nuh have no manners, and mi really see it. Imagine, yuh a likkle pickney. Mi have a likkle niece a my yard, and she mek sure seh she can clean up herself. Right? Mi did a put up this pon mi head because mi nah go deh here fi long, a just 2 week. So, mi did a put this pon mi head, but mi just know seh if mi a go stay here, no disrespect, no disrespect, but if mi a go stay here, I have to keep the place clean. Yeah, go help keep it clean. After now. Look here, look pon di rubbish. Eh? Mi don't waan see inside yuh room if out here so look so. Yeah, the inside of my room is very spotless. And your father is a hard-working man. Mi sure know seh him mek yuh have everything. That weh yuh get wrong now. My father don't work. A just my mother send money come from my father. My father don't work. Your father don't work? No. Well, mi just waan know seh mi a get my, yuh understand? Mi nuh come here fi clean up nobody place. Mi just come here fi watch yuh. So don't get too bright. Lady, I mean, you're Mariana. She ain't bright. Don't get too bright. You can't hear with me. Alright, knock, knock. Listen, I am going on the road. Where? No need, one piece deh. Cause it feel like seh mi a rap. Eh? Daddy, a wah yuh a go do? A police work mi do, yuh nuh ask mi question. Yuh can't question the law. Never yuh do that. As much as yuh a mi daughter, don't question mi. All mi need yuh fi do, just put on some food, we can come back and come get some food. Mi understand seh mi pon vacation, but mi still haffi do a likkle errand pon di road. Just mek sure seh yuh keep yuhself safe. Mi waan know weh yuh a travel wid gun a go. Listen mi, this is my protection. Di safety on? Huh? Di safety on, right? No. Alright. You. Mi hear seh yuh lef yard yesterday, yuh know. Weh yuh go yesterday? Go tek a walk. And mek dem thief yuh phone. So how yuh never tell mi? Because mi never did find it necessary at the time. And mi think she woulda tell yuh. Yo, anything gwaan inna my house is necessary. Unu never lay a block and unu never run a paint pon yah. Right? So, anything weh gwaan yah, mi suppose to know first. Well, she decide fi tek a walk and two girl gang up pon her and tek weh her phone. And mi haffi end up go defend her. Hello, young miss. Yuh see, if yuh decide fi tek a walk, mek sure a inna so yuh tek a walk. Tek a walk inna so, so. Tek a walk. Tek a walk. Yuh hear? Tek a walk. Yuh hear mi a seh? Because last night when mi go go security di people dem a Frome wid di magnum. A garbage dem a do out deh. Garbage. Mi nuh know wah dem call muggling. Siddung, siddung, siddung. Stop. Weh yuh call that? So mi can never tell di people dem seh a garbage dem a do. I'm not the judge. Yuh can muggle? Go deh so and muggle mek mi see. Muggle, muggle see. Since as yuh have time fi a disgrace others, do it mek we see now. Muggle mek mi see. Man don't muggle. Oh yeah, man muggle, but in man terms. Muggle. How yuh see di girl dem a muggle? Muggle. The better way. The better way? Yeah, go ahead. No, I'm not a teacher, so know that. Anyway. Don't mek she lef di yard again. If she lef di yard again, mi a go inna some serious problem. But yuh can't blame. Aye, sir. Can't blame what? Oh, so yuh mek she leave di yard then, so yuh can go bout yuh business and gallivanting wid bwoy pickney. I never. Or yuh can't man come yah. Ask Joey, all di while mi deh yah by miself, right? A Joey pick up herself seh she a go a road. Mi can't, mi nuh have no control over dat 'cause she nah listen to mi. Hello, mek mi tell yuh something. Man deh out a road a sell people gyal pickney, yeah? So if yuh waan go out deh, mek dem ketch yuh and sell yuh. A fi yuh good luck. And di hottest thing when ants come, yuh, every time a mi a get di blame fi him when a leave wid mi do di action. A yuh sister, yuh a di bigger one, yuh jape her up. And seh, "Youth, wah yuh a do?" Yuh guide her pon di right path. Beating man up and her. Watch him over deh so bout him a flash flash hair. No man, mi so cut it. A just trim it and no scissors. If mi did have a scissors deh, so mi trim dem off. 'Cause mi nuh know wah yuh mother send yuh down inna braid fah. Him couldn't just love yuh wid a likkle dry picky head. Him coulda just love yuh wid it. Him just put in. Do like yuh sister, man. Natural out. Mi head dry, so it can't natural. So, mi haffi put in braid fi it can look natural. Hey, mek mi teach yuh something in life. Never yuh run down false hair, yeah? False hair can bring yuh down, it can elevate yuh. Which one yuh want? It can elevate because I know yuh hair a di education. Tell mi stop flash yuh head so. And turn up good and talk to yuh. No, no certain thing, man. Yuh see pickney like a dem yah. Yuh see same way how dem treat dem parents, and dat how rich dem inna life. Mi a tell yuh dat. Yuh see same way how dem treat dem parents, tell lie and jump through window, a so fi unu pickney a do it. Yeah, a so fi unu pickney a do it. So karma gwine ketch unu. So yuh see weh yuh nuh want fi yuhself, try change it from now. So dat nuh happen to yuh. So yuh see if yuh a go rude now, without yuh father know, a same thing yuh gyal pickney a go do. Dem a go rude. And if yuh nuh tek lesson, man a go have unu up and down like a football. And when di ball punch yuh, a dem dat, dem gone like a kite. Yuh understand wah mi a seh? Or when di parachute shoot, or di plantain tree shoot, and ready fi bear, dem gone lef unu. Yuh understand wah mi mean? Mi nuh want she understand, so mi a put inna your terms weh yuh suppose to understand. So, if don't lef di yard, and if yuh a mek she lef di yard because yuh want man come yah, please lock di kitchen, tell dem seh no stop go deh yah. Lock yuh kitchen. Don't open up yuh kitchen fi everybody come in, come eat. It nuh right. What kinda thing dem deh yah seh to mi, Daddy? Mi can't chat straight. Mi haffi chat parable. Mi haffi carry yuh round corner. Mi can't carry yuh straight. Because all him do, dem a likkle pickney yah. All di baby dem smart. Anything dem see yuh do, dem do it. Dem do it. Yuh know seh one day mi lock up a woman. Why? What happen? Alright, go out a door. Alright, go in, go lock up yuhself inna mi room. Go on. Di woman have him son and put him mouth pon him son likkle tailie. What a, seriously? Him coulda just send a madman or something fi do dat too? Di poor baby, di poor baby thing can't go down. Oh gosh. So what happen to yuh pickney after dat? Traumatize out, man. Likkle 5 year old, man. All him deh pon, "Mommy, mommy, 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 suck mi titty." It's devastating, man. It's disgusting. We haffi just lock her up and send di pickney go a child care. Mi nuh understand. Fi yuh own a pickney. Mi understand if a di father, but di mother? Father. And Father do what? A bright, yuh a bright yuhself wid man. Which man a go do dat to dem son? Come, be for real. Most of all, yuh know seh father dem molest di pickney dem more than di mother fi a molest dem pickney, right? Yuh see di man dem weh molest dem pickney, di man dem weh drink and smoke. Best believe one dem inna dem right sense still do it. And some a dem, dem definitely nuh have no heart. Because mi can't even look pon people, stranger pickney and go so, psst, much less look pon my own. My own blood, yuh must seh mad. So, mi a beg yuh, talk to yuh sister. Mi a try talk to her. I won't. Talk to her because yuh see she go back pon di road again. 'Cause seh school days done. Mi just buy two hoe and two fork and one machete and one power saw and go now. So yuh qualify fi job, so. Because mi nuh respond to nobody weh pregnant, yuh know. And nobody nah breathe under my hand. Yuh see, same way unu man a send unu down yah, a so mi want unu go back up. Daddy, don't come try mek yuh coke mouth ketch wi bout no pregnancy, yuh know. 'Cause nobody never mention about no pregnancy. No, listen. Nobody nah mention it, but unu young gyal, unu nuh have no knowledge, no brain out deh. A coulda never yuh pickney dem mi a talk dat bout. Anybody, mi nah pick up fi unu. 'Cause every one a unu gyal pickney a same, mi nah pick up fi unu. Because mi cyaan deh pick up fi yuh right now. And when mi check it out, boom! A one big belly dat. And yuh a run up and down a vomit. Mi a speak di justice. In life, unu gyal pickney, unu nuh smart. Man wi bore condom pon unu and go unu AIDS. Nuh bodda feel seh unu safe out deh. Man wi bore condom just fi breed unu. And when unu belly reach certain month, dem gone like a kite. And a who haffi mind unu now? Unu pupa weh unu nah listen to. Mi listen to yuh, or Jimmy don't listen to yuh? No man, yuh see weh mi son do, him mek him listen? Every time mi talk to him and him don't hear, anytime mi a cook and him come near mi, use di hot fork juk him. Yeah, mi use di fork juk him. Brand him, mek every look him look pon dat brand him memba seh him father brand him fi every mistake him mek. No, yuh cyaan do dat. Listen mi, government cyaan lock mi up, yuh know. I'm the law. I'm the law. I know how to buy my way out. Nuff time yuh see police pon news seh dem get charge. Yuh think dem get charge? Eh? Yuh think dem get charge? It fake. Government nuh want it look bad, so dem just put charge pon dem. So my prime minister dem or di MP dem weh yuh see get kick out because dem do certain things to pickney. Yuh think dem get charge too? Yeah. Dem fire dem, but dem still get pay. Dat. Learn something. Yuh learn something. If yuh read di police book, yuh will understand law. Police a corruption still, sir. If yuh know weh mi know, yuh can sue every police when di time come. Yuh a talk like seh yuh a nuh police, so mi can sue yuh too. I break my head. Yuh better hold yuh mouth, yuh know. A Joey! Listen mi. Teach her di right. Mi a beg yuh. Teach her. Come here. Yuh sister a gwaan teach yuh today, yuh hear? Come. If I hear seh yuh go pon di road, if I hear, just go pon di road. Just go pon di road, miss. If yuh bigger than mi, go pon di road. Yuh can send two man out deh fi kidnap yuh. Just go pon di road. Go pon di road. Yeah? Back to yuh, yuh know. How is it that mi nah pick up myself and go pon road when Daddy gone and so forth, but yuh find di need fi do dat? Mi as di bigger one, yuh nuh see mi a do dat, so why yuh feel like yuh need fi do dat? Wah deh pon di road fi yuh so? Nuh deh pon di road fi mi, but mi just waan go pon di road. Yuh just waan siddung inna house, yuh nuh siddung inna house. Daddy seh yuh must stay inna di house. When yuh parents talk, yuh must listen. When Daddy talk, yuh must listen, or yuh face di consequences. Which one yuh a go choose? And yuh see weh yuh girl dem do yuh, why yuh waan run up inna dat again? Weh yuh a do up here fi go, by di way? 'Cause yuh cyaan trick mi. Mi may be fool, but mi nuh so fool. Mi a go pon di road. No, yuh a go come and yuh a go tek up yuh book and yuh a go siddung inna yah so and do yuh homework dem. Yuh nah go pon no road. I'm going to the road. Not under. Mi a go pon di road. Mi soon come back. Yuh hear weh mi seh though? Go fi yuh book and come inna yah so come study. It's like yuh nuh hear weh mi talk. Go deh so. Siddung deh so. When mi chat yuh fi listen, go fi yuh book and come right yah so come do yuh work. But yuh a go pon road. Weh yuh feel like? Pass da phone yah too. Gwaan fi yuh book and come. A full time now mi getting mi group. So. Faith, a weh yuh a go? Mi a spend night wid somebody this evening. Spend night wid somebody? Because, just because Daddy gone, yuh a go spend night wid somebody? Yuh know seh up a yard boring. Jesus Christ, Faith. Yuh cyaan learn? Up deh boring, girl. Weh yuh waan fi do? Yes, yuh. Yes, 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 man, yes. Weh yuh a go? Mi a go fi mi auntie. Listen mi, listen mi. Hey, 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 tell her, tell her, tell her. Weh yuh father deh? Him nuh deh yah. Listen mi. Mi a put a warning to yuh, yuh know. 'Cause yuh see, yuh father tell mi some things weh unu do, yuh know. inna pon dis earth. Mi couldn't believe. Things like what? Mi know seh yuh out school, yes, and yuh a 16, but dat nuh give yuh di right fi get up and go weh yuh waan go without nobody know. Who know seh yuh a go a yuh auntie? Mi sister know. Only yuh sister know? Mm-hmm. So yuh think seh yuh sister adult, yuh sister just 17? But nobody else nuh did deh fi tell. Mek mi tell yuh one thing. Yuh see when unu a run down out deh, don't run and lef yuh. Nah run down nothing. Anything weh yuh a run down out deh so, don't run and lef unu. Mi know seh mi a nuh yuh father, but mi a di law. Mi can carry yuh go to station go put down right now. But yuh see, true mi nuh have no evidence against yuh, and mi nuh see yuh wid no man. Exactly. Mi cyaan trouble yuh. Cause yuh see, unu likkle gyal pickney, unu lie. But mi a lef yuh wid a warning. Cyaan seh mi never warn yuh. Yuh see if a yuh auntie yuh a go, yuh free to go. But yuh see if a man yard yuh a go, and mi get a call, mi nah only lock yuh up, mi thrash yuh ass wid some whip. Mi nah go no man yard. Cause yuh see, unu, wah unu a run down out deh so? Wah unu want out deh? Cause mi just haffi raise up fi mi one today, yuh know. Wah unu want out a road? No, wah out a road? Tek yuh time, gwaan, young miss. Memba, yuh know, pickney nah wear. Yeah? Pickney nah wear. Mek sure tell yuh dat from now. So yuh free fi do wah yuh waan do out a road. Pickney nah wear. AIDS and syphilis and gonorrhea nuh fraid fi hold unu. Yuh hear mi a seh? Mi hear yuh. I wonder if yuh understand wah mi a seh. Mi understand wah yuh a seh. Yuh know Morning After? Mm-mm. Yuh know Mini Grinder? No. Weh yuh ask mi if mi know dem deh something deh fa? Alright then, good. As long as yuh nuh know dem, dat mean yuh nuh have no man. Gwaan. Once yuh know dem, yuh will have man. Gwaan. Tek yuh time, gwaan. Alright. Lord a God, poor Uncle T. How yuh a go? Yuh see mi sister a go down di road? Di likkle, dat one, dry sister. Yeah, yeah, yeah. Faith. Yeah. Mi just see him a go down di road and mi give him a talk, him seh him a go a him auntie. Auntie? Auntie just call di next door neighbour seh wi fi pack wi clothes and come down deh, cause daddy nah go deh deh fi a while. Yuh know seh a lie him a tell? So, yuh auntie never call him? Call wah? Auntie nuh get to him, him just call. And him tell mi seh him a go a auntie. Yuh see wah mi tell unu bout unu likkle young gyal weh lie? A nuh unu, a nuh unu. Cause if a did unu, mi woulda did deh too. Listen mi, him name Faith, him shoulda be faithful. Yuh name Destiny, mi nuh know if yuh destinyful. But she shoulda name Faithful. Yuh know, gwaan pack yuh clothes then, and gwaan a yuh auntie go stay. But so about Faith? Mi will find him, but it go come wid a cost, because dat a nuh my problem. But anyway, yuh see right now, pack yuh clothes and mek sure yuh auntie yuh go. Alright. A matter of fact, mi did a go up di hill, but I gwine check. I know who to check. I know who deh sell di people dem pickney, so I gwine check dem. Alright, yuh can call auntie when yuh see her. Yeah. Just warn him, yuh know. Lord God, di whole a Uncle T pickney dem mad. God know. Imagine. So mi nah wash up no place here, mi nuh come fi wash up here. Imagine what, yuh seh yuh clean up after yuhself and yuh. Either ways, him did never think it wrong. How yuh dress up so? Him father did deh and seh him a try it. Wah yuh mean dress up? This is not dress up, but mi just put on, mi can't put on clothes in here. Mi a wash for little girl. Nobody nuh watch yuh. Nobody nuh watch. Either way, so yuh deserve a $10 fi pay when yuh wash. Yuh too bright. Weh yuh come a get $10? A weh yuh come a get $10? Weh yuh come a get $10? But who come a get $10? Look here, mi can't wait till yuh father come here, yuh know, 'cause mi can't stand here another day wid yuh. A bare stress mi out and yuh nasty little girl. First of all, look here. First of all, a from morning yuh mek oats porridge inna dis, yuh know? From morning, oats porridge. Don't tell no lie. What time yuh wake up? Eh? I don't know. Mi a keep Exactly. A yuh mek oats porridge from yesterday. Mi tell mi auntie, yuh know, mi tell Auntie Paula seh mi nuh waan pick up no babysitting work, 'cause mi too young fi dis. Weh yuh watch mi for, likkle girl? No, but for real, oh, yuh just look so fun. I know yuh do then. Stop watch mi, likkle girl. Listen, yuh a fish? No, mi a mermaid. But, like, I swear to God, yuh see mi father did deh a mi face and yuh did a try look. I swear, just really watch mi. Of course. I must learn to dress good. This is not dressing. So mi nuh dress good? Then wait deh. If yuh see mi dress up, dem nuh waan see mi when mi go on di road. Eh? No, no. Yuh nuh think seh a stage show mi a go? No, anytime yuh go a stage show, yuh dress poor. So that's when yuh save $50. No, but yuh so. Watch him. Is what? Is what? Mi just put on a clothes. It's not di clothes, yuh know. This, yuh know what? Listen, before yuh come in, I want that strip, yuh know, 'cause mi don't know what kind of swimming day away the first impression from yesterday. Hello. Mi nuh reach 25 yet. That's the first thing. So mi nah go wear appropriate for your young girl. Mi nah go all up myself and wear nothing. And first of all, mi did have on di first day mi come here. Nothing ain't wrong with it. Yuh understand mi? Hey, tell mi, who wear belly skin and tights come a work on first day? This is not no, it's not an office work. A nuh office work this here. This is like a office work. Yuh see, a somewhere a house mi a come, yuh know seh yuh too prime fi yuh age, how much? Eh? Yeah, how much? How old yuh be? About 15, 16. And yuh feel like seh yuh waan come give mi big old attack. A who dat deh here? Yuh have somebody here? I don't have a soul. Di ITV mi left. A go tell yuh father seh dem likkle bwoy bwoy dem nuh stop come. Yuh think seh mi nuh hear dem a night time and Nobody nuh come. Let mi seh TV a show mi. Yuh feel seh mi, what yuh mean? Other night a who yuh did a talk to so? A who yuh did a talk to? Mi a watch. Alright, now mi think mi glimpse one likkle bwoy out deh, but mi never see nothing. Go see if yuh glimpse nobody, see nobody. Never see nothing. Just wait till mi father come back here. Yuh see if yuh nuh be nice and treat mi good, just know seh. Memba seh, yuh know, a mi a tek care a yuh, yuh know, and a mi a babysit yuh. And when yuh father come, stop it nice. No, yuh listen mi. Yuh know, yuh listen mi. What? Minus dat out a mi face, 'cause my father nah chat and do dis, yuh hear? And then di next thing now, mi never did tell my father seh mi want babysitter. And him go kill up fi himself and hire yuh come here so. So yuh need to chill, okay? And di next thing, mi never did tell yuh seh yuh haffi tan yah or do nothing, 'cause literally yuh nuh haffi tan yah wid mi. First of all, yuh underage girl, right? So? And yuh father gone pon a vacation or a business trip or wherever him a go. Yuh father nah go waan leave yuh alone. Yuh understand mi? Mi understand, but mi And a just true mi know yuh father mek mi even seh mi a go come work. Because normally mi nuh did deh work here. Because di money weh mi a get, it cyaan pay my tuition fee. Memba mi tell yuh dat. Cyaan pay mi. Memba mi tell yuh dat. Yuh just a graduate out a college and mi a poor likkle thing to deal with. So nuh true yuh see mi here, a come watch my clothes. Mi haffi look good. Eh. Yo. Some rumors a go round seh a yuh Uncle T daughter come look fi Faith, di one dem name Faith. Yuh seh? Yes! She pack bag, she nuh got no auntie. Because di next one pack her bag, yuh know, yuh know. And reach her auntie and she nuh reach it. So wah dem a try fi seh? A mi have him? Yes! Bredda, yuh mad, bredda. Daddy, memba seh yuh always a do di selling round here, yuh know. Selling? Bredda, mi change mi style from mi, yuh chat bout dem, mi see from up so, bredda, bad man. Wah yuh talk bout, daddy? Di last time mi see a girl, and when him pass come link mi right deh so, a come tell mi bout him want piece a food and piece a million and dis and dat and something, bredda. Mi nuh see back her from dat. So mi nuh know wah yuh call. Who a call up mi name, father? Who a call up mi name? Yo, listen now, man. Who a call up mi name, father? Mi nuh want nobody a call up mi name inna di neighborhood, yuh know, daddy. When mi go back to di girl and seh to him seh, "Yo, yuh sister deh here?" Him seh, "No, but last time him see yuh and her topless and unu mek arrangement, like unu mek arrangement to meet up." So a set dem a try set mi up. I don't know, yuh know. A problem dem want put miself inna. Listen, listen. Dem nuh like fi see mi a cool. I tell yuh already, I don't be a informer. I just Delegate. Daddy boy, yuh mek it look like a mi a do everything, mate. Everything people tell yuh. People a liar. Everything people tell yuh, come a complain to mi, complain to mi. No, memba I seh, yo, father. Memba I seh yuh sell di man pickney fi 4 million and cheat di man out a everything and give him 2 million. A him sell him own pickney. A just mi get di buyer fi it. A mi sell nothing. Yuh think mi a fool, bredda? Dem a come try set up man like dem tek man ting fi some likkle go go back di business. Bredda, yuh think a pram mi push, bredda? Well, listen. Now yuh waan know seh yuh nuh have hand inna dis. Hand? 'Cause she nuh reach 18. Bredda, yuh nuh see mi hand dem, bredda. Mi nuh put my hand inna tings weh nuh fi inna, daddy. Mi nuh run dem joke deh, father. Mi nuh come down so. That's it. Mi nuh work. Dat girl fi go a cops, yuh know. Yo. He might reach, cops. He might reach di age of consent, but mi a mek sure mi a see to it seh him go a cops. Mi a put gun pon her. Mi a pin gun pon her. Send her go a cops and prison. Wicked dat. Dem fi hang her. No, no, nuh seh dat, man, but But dat man mek everything look bad pon mi. Weh she deh now? Weh she gone? Weh she gone? I don't know. A yuh fi come check, because anything happen, a yuh mi a check. Look, daddy, mi deh yah so a go and build back, daddy. Yuh see no girl round mi? Well, no. But di ting is, yuh nuh understand it. Yuh see, when time yuh name call up inna di area seh yuh a di bad one, anything weh a gwaan bad inna di area. Yes, mi waan know who a call mi name. Who a call mi name, father? Tell mi who a call, father. Please, no, father, tell mi who a call mi name, no, father. Mi nuh like people call mi name, yuh know, father. Just relax, man. Mi nuh like dem style, yuh know. Just be pon di safe side. Mi nuh waan know seh yuh inna it. Anyway, mi have a link. When mi deal wid something fi mi. Yuh know seh dem just release one bwoy. Him rape one likkle 8-year-old. Rape? Yeah. What? And dem release him, but rape? Mi waan yuh dust him. Fully mi father, man, I want to, man. Yuh have di bullet dem weh mi send round, right? Mi have everything pon mi today, daddy. Memba seh nuh like a what, yuh know. But everything come in, yuh know, everything normal. I want to, father, man. Yeah, mi waan yuh dust him, mi nuh want him live. Yo. Because him can go do it to other pickney. So how much money dat man get? Well, mi talk to my MP inna di area. And no, mi talk bout my piece of food. Then when mi a come to dat, hold on, man, man. Di man give mi 400,000, so mi can give yuh 150 out of it. Just dust him. Dust him. 400,000. 150. So mi give yuh 150. So yuh get 250? Yeah. Fi do what? What yuh a go do fi get 250? What mi look like? Hmm? Relax, man. Relax wid what? And mi appreciate yuh. Get four, daddy. Look, four. 150 gone, so half a dis a gone. See, tell mi seh 250 yuh get, daddy. Then what wrong wid it? A money dat. But a mi a do this. Who supply gun and bullet gun? Dat a true, daddy, but yuh haffi have a tough heart fi go do di ruku puku. Alright, 200. 50-50. Dat sound good. Dat still sound like 50-50, but 200 wi good. Mi nuh want him live because mi nuh want nobody else get rape. Yuh ever see mi go fi no bwoy and him live? Torture him though. Torture him before yuh kill him. Torture him. Nah, mi nuh like di torture business. Mi torture dem beg, beg too much. Dem beg mi too much. Mi sorry fi dem. Mi cyaan bother wid dat. Alright, get rid of him. As mi reach, mi like, spread out. Yuh know dat man. Mek him face cyaan recognize. Mi a go watch di news, yuh know. 10 inna him face. Mi a watch di news dis week fi see seh him fat. Oh, dear man. Yuh see Popeye, a pay hear him hear bout mi inna Popeye news link, yuh know. If him ever see mi face to face, him run lef him face. Yuh better try find him. But anyway, yo, just do di right ting. Glad yuh come tell mi, yuh know. Before di day, because before di day done, yuh know, 'cause mi can go put some icon in my son and also him tell mi a work pon bwoy. Yeah, because smooth. Because mi want di area fi safe. 'Cause dem man deh a viper. Yuh cyaan look pon a 8-year-old. A 8-year-old. Bredda, wi nuh play wid viper, yuh know. All if him rape di old man, him still fi dead. A dis a mi wiper, yuh know, daddy. Just get rid of viper come cross, yuh know, father. Yo. When yuh get rid of it, yuh mek mi know, mi transfer di money. Deal wid him, man. Yuh have di location? Huh? Yuh have di location? Mi wi send it to yuh, nuh worry bout dat, man. Mi have some links. Deal wid it. Don't forget, yuh know, father, 'cause mi broke and want piece of money right now, yuh know. No, man, nuh worry, man. Dem bwoy grow inna yard as well, daddy. Yo. A mi yard, mi a hurry up go back because mi kinda have a feeling seh dem gyal pickney dem nah listen. So. Do right ting, man. Yeah, man. Yo, yuh see all di girl deh, bredda. I'm trying to set up man business, bredda. Yo, I'm go Weh yuh a do yah so now? So mi father seh mi can stay with as long as mi want. A lie yuh a tell. Wah mi a tell lie fah? If yuh look like mi a tell lie. So yuh a look pon mi so? Memba seh if nothing go wrong, yuh know, yuh come tell mi dis, yuh know. So what fi go wrong? So what happen now, yuh go good, right? Just deh yah and pay mi direct and cyaan do nothing. So come on. Yes, yuh a bounce whole night now. Come on now. As mi a seh to yuh, yuh see, if yuh nuh able to wait until mi a ace yuh, mek sense yuh just gwaan anyways, right? What yuh mean by yuh haffi wait? Yuh see, fi mi put weh mi have deh, fi mi father, him will ring off him head if him find out seh mi a sex before time here. So yuh haffi go just wait. What yuh mean by choose? Choose between yuh and my educate. Bredda, weh yuh a come to mi wid? More than mi did just set it. Alright then, yuh seh mi fi choose, right? Mi fi choose. Well, guess what? Mi a choose my education, so yuh can gwaan yuh ways. Bye. Weh yuh feel? Oh, to dat bredda yah. Hot and ready, mi seh fi hot and ready. Alright, bwoy. Talk dem bring mi in. Hot and ready. Hot and ready. Hello. Sorry fi barge inna room so. Hey! Get up, get up, get up, get up. Oi, get up, man. Get up, man. Dem a time a afternoon, yeah. Yeah. Eh? Dem a time a evening, yeah, yuh a sleep. A what? Only hope a pregnant, yuh pregnant, yuh know. No, oh, not even. Mi a virgin, weh yuh mean? A don't business, yeah, what? Mi only waan know 'cause mi see Mary inna di Bible pregnant. And him virgin never tek. Yeah, yuh understand? Because sperm still can push. Okay. But anyway, weh yuh sister deh? Joy? Mi nuh seh fi teach mi, yeah. She inna bathroom. She a use di bathroom. Alright. One likkle girl run missing. She about 16. She name Faith. And her sister name Destiny. Yuh know, yuh have dem deh now inna di area? No. Mi nuh know nobody name, so mi nuh hear no rumor bout it, but if mi hear, mi dem. Because, God, mi see dat likkle girl. Yo, mi sometimes sorry fi Uncle Tease, yuh know. A weh yuh run a gone, man yard wah? If it's not her auntie yard because her father is not there, where else it could? Tell mi, weh it coulda go? Mi cousin yard. Ah, okay, a so unu play it. Alright. When a nuh auntie a cousin. And when a nuh cousin a bredda. And when a nuh bredda a father, and a tell mother son a go. And when unu check it out a man yard, unu go. Poor father nuh know seh unu did deh. Eh? And some a di mother dem worthless too. Some a di mother dem know seh dem pickney a tek man and a collect money from di man. Mi nuh like it. Dat a worthless life. If yuh want money, why yuh nuh go lay down wid di man dem instead a yuh pickney? Eh? And then when dem pickney breed, yuh see dem gwaan like dem nuh know. Listen mi, yuh think weh yuh end up? Yuh see how old yuh mother be? A lucky, lucky him pregnant. Yeah! Man, yuh a come try diss man inna dat style. No, fi show yuh seh mi bredda dem big and old. When dem young, unu nuh know fi wipe. A matter of fact, a Pampers unu haffi go buy because unu cyaan wash nappy. Unu cyaan wash nothing name nappy. Tell yuh dat. Yuh hear mi a seh? Yeah, I hear yuh. Yeah, mi hear weh yuh seh. A so long fi yuh sister inna bathroom, a weh she a do? Mi nuh tell her she a bathe, him did a discreet person when him come. Mi seh girl pon road him. Oi! Pon which road it nice? Oi. Pa, hold on deh. A mistake she mek. Nuh inna bathroom mi did deh, right? A inna bathroom mi did deh. See? A inna bathroom she did deh. Weh yuh did inna bathroom? Wash yuh face and use di toilet. Ah, so. Use di toilet. Ah, so, wash face. Mi nuh see weh yuh face wet. Mi nuh see weh yuh face wet. Because mi dry off mi face and mi deh. Hello, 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 hello. If yuh come a my residence, don't raise yuh mouth. Yuh know, yuh know, feel like me here. Don't raise yuh mouth. First thing, when yuh tell mi seh inna bathroom, mi a look fi toilet flush, toilet nuh flush, so yuh cyaan seh yuh did deh DV. Or yuh did deh Zuzu. No, but before yuh come, she flush di toilet and go inna shower. Mi never hear no shower turn on in there. I never, mi just hear what about road. Where yuh come from, young miss? So yuh mek yuh sister come out a yard? And what yuh seh? Alright, let mi tell yuh di truth. She would a enough self decide seh him a go pon road after mi did tell him seh if yuh tidy inna yuh ass study him book. Right? And mi did even fling him down pon di bed, but dat nuh do nothing to him, cause him still sneak out. Young miss, let mi ask yuh a question. Weh yuh waan be inna life? Yuh waan turn a cruff? Yuh come down yah fi walk up and down? A seh man have yuh walk up and down. Yuh see weh mi a go do? Mi a go change unu school. Yeah. No, yuh can't. Yeah, mi a go move unu from up so. Mi a go move unu from pon unu mama and put unu down yah so. Because yuh see, see weh yuh cost. No, nuh talk bout see weh yuh cost. A wah a go happen a di fi di good. Di bad gwine suffer fi di good. And di good gwine suffer fi di bad. Anyway unu waan put it, I don't know. I drop out a school from 9th grade. That's why mi nuh waan dat happen to unu. As much as mi thief mi way inna di police force, mi still nuh waan dat happen to unu. Because when yuh mother didn't know mi, I was a thief. And mi brother tek mi inna di force. And wi cheat out di game and go inna di force. So, mi nuh waan unu haffi go through dat fi be a doctor. Mi nuh waan yuh a sleep wid di Ministry of Education fi get some subject. I don't want dat. Yuh understand? Yes, sir. I don't waan yuh fi up and down like seh yuh a rolling calf. And yuh a bully. Yuh tan a yuh yard, pickney a missing right now. Mi friend daughter cyaan find. Yuh know her? Faith, yuh know her? No, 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 no connection. I'm gonna go show yuh. A bag a mi have, mi cyaan go show yuh nothing. Yuh cyaan find mi touch screen, cause from unu come inna mi life just curse. Yuh know, everything just upside it down. No money nah come in because mi cyaan go pon road fi go juk down two taxi bwoy when dem drive too fast. Fi charge dem a 5,000 a ticket and dem pay mi two five. So weh yuh a look pon fa? What yuh mean by from wi come inna yuh life? Memba, yuh know, wi never did ask yuh deh right here, so a yuh wid enough self go tek up mi mother and do weh yuh fi do to her and mek she get pregnant. But yuh smart. Argument close. Yuh win di case deh so. But a yuh mother find mi. Stop try change up di story, cause mi did done tell mi who yuh already. Well, mi did. No, yuh did nothing. Mi did juk down one taxi bwoy wid di gun and stick him up and seh, "Yo, run some money," but di mother did in deh and yuh mother pick up him, cause mi coulda did dose him dem time deh. Mi a did bad man, yuh know. But mi brother realize seh mi road deh bitter. And him put mi inna di police force. And mi buck up him mother again and him seh, "Yuh a di police?" Mi seh, "No, when yuh see mi, I was a criminal. Now I'm a police." So, mi nuh waan, yuh see yuh, yuh look like a Fluxy. Yuh know some mango weh drop off a tree and people just walk past it and step pon it. Right. Mi nuh waan talk bout di Forthright because sometimes people and dem all Forthright plotting when dem buy a place and dem nuh know. Worse when yuh see dem black. Every time yuh see some plantain black, a Forthright. Plantain must well ripe, yuh know, stain it when yuh fry it. When mi a talk, yuh know, when yuh look so, mi nah chat to yuh back. Look, mi tell yuh already, seh sit down and talk to yuh sister. How much dat? Yuh know amount a time mi talk to her, it's like stick broke inna her ears or something. Yuh see, tomorrow morning, mi a carry yuh go a doctor. Mi, miself a carry yuh go a doctor. And mi a mek sure seh nobody nah breed her nuh yah so. Yuh see, same way unu mother send unu down yah, cause mi nah mek she send mi go a prison. A mi fi send her go a prison. So mi a carry yuh go run test. Two test. First, mi a do a virginity test. So if yuh even lose yuh virginity, then di next test is a pregnancy test. Try nuh fail none. Try mek sure yuh get A. Try pass it. Yuh a 16 still, but yuh still haffi do test too. Alright, so if mi do di test and mi pass, what's di reward? Buy a couple bag a lollipop, cause yuh love sweetie, and a buy him some a yuh likkle mango sweetie dem and pack it. Mi grow past lollipop stage, mi sorry. Weh yuh want? Clothes, phone, anything except lollipop. No, di clothes, no problem. Di phone, no. Dat a man connection. Yuh go call man through di phone. Mi nuh like dat. Di phone can use fi do mi SBA. Oh, yeah. Di phone can use fi do research at school. Yo, weh yuh phone deh? See it deh pon di bed. Alright. Tomorrow, mi a go back go buy one different phone, 'cause mi feel like a one a unu hide mi phone still, yuh know. But mi a scan everybody WhatsApp. No. Mi a scan it, so every message unu get, mi first fi see it. Di Facebook, mi nuh want unu pon Facebook anymore. A pure pervert deh pon it. Pure pervert deh pon it. Yuh nuh go pon Facebook anymore. Because mi put up one a unu picture pon Facebook. Pon mi DP. And some man a send some picture deh. Yuh nuh want fi see weh him seh, go out a door. Mi a talk to yuh sister. She big enough. Yuh nuh want see weh dem a send inna di inbox. But mi and she. No, mi put pon it. Seh, and di idiot dem nuh read it fi know seh it a man page. Mi seh, my big daughter, future education doctor. And right inna mi DP, inna di inbox, sending dem banana. Eh? Ew. Eh? And when mi seh, "Bredrin," mi send dem a voice note, mi seh, "Bredrin, a weh yuh a do?" Mi seh, "Oh, I thought you was a girl." Mi seh, "Stupid idiot, yuh don't read di screen. Read it. Read it. Yuh don't jump in people box like dat." Yeah, mi put dem inna dem place, so. That's why mi nuh want unu pon Facebook. Too much pervert pon Instagram. Full a perverts. But Daddy, we can't talk about this one another time. Interrupt mi from mi sleep and go and really like. Yo, so, Joey! No. No. I want Joey! Come in. Yuh better reach yah so now. Yuh want mi a seh now? Alright, yuh sister seh nuh cook, 'cause yuh not went deh from morning fi help yuh do nothing. Yeah. And left yuh inna di room, but yuh see, mi a go go down di road right now, buy two box food, and leave it to dem. That's all I can do. But yuh see, tonight, nobody come out of di house. A she yuh fi tell dat, 'cause mi nuh know weh yuh love pon road so. Di camera out deh. So if yuh come out, mi will know. Mi a install it tonight. So don't come out. Watch her. Memba, if she come out tonight, I kill yuh. Kill. I kill yuh. Yeah, that's the reward. I kill yuh. Try nuh mek him lef. Yuh try nuh mek him lef. Girl, mi a exercise, yuh a bother mi. Best mi come up deh now. Alright, mi a come up deh 'cause Daddy gone. Mi nuh know weh him gone still. Mi a come up deh. Wait pon mi, yuh know. Ah. So wait, how dis a place a slum girl? So how much part of di girl gone? I never put it in my Hello. Sis, weh yuh seh? Weh yuh deh? Mi gone pon di road. Weh yuh mean by yuh gone pon di road? Yuh know yuh seh yuh fi tan inna yuh yard. Weh yuh mean by yuh gone? Weh yuh deh? Sis, wah happen to yuh? Yuh nuh have nothing better fi do? Listen, come up inna yuh yard. Look how yuh lef di place. A so yuh did lef, a so yuh did see it before yuh come outta yah. Bredda, come inna yuh yard, come fix up di place, man. Come off a mi phone. Oh! Hey, now why di likkle gyal? Daddy. A wah happen now? Wah yuh call fah? After when yuh tell Joy nuh fi lef di yard, him come outta yard and dat deh a nuh my issue again. No, hold on deh. Hold on deh. No. Mi think yuh seh, hold on. Rephrase weh yuh just seh a while ago. Mi seh, Joey come outta di yard without my knowledge and it is not my issue again. Mi ask yuh a question. Joey a big woman? Daddy, wah mi a go do? Mi quit. I just out deh so mi So how Joey lef outta yard and yuh deh a yard? Weh yuh did deh? Weh yuh did deh? Mi did deh inna di kitchen a prepare something. Mi a focus pon di pot, mi nah focus pon Joey inna di room, 'cause mi put enough trust inna him. Alright, alright. Him lef outta di yard. Weh him gone? Mi nuh know. Mi call him and ask him and a tell mi fi come offa him phone. Now him bright so. Eh? Alright, yuh nuh call her back. Mi a go check her phone. Yuh nuh call her back. Yuh hear mi a seh? Alright. Nuh call her back. When yuh call her, mek mi know. Yeah, man. When mi find her, mi mek yuh know. Alright, later. Mi soon come in. Stand up, stand up and don't move. Stay one place. Yuh don't mek a sound, yuh see. Turn around. Weh yuh come from? Weh yuh come from? Yeah, man. Thank yuh, mek mi have. Yeah, mi a wanna watch out, watch out fi mi two daughter dem. If dem alright, if dem eat, yeah. Alright, bless up. One or two. What time? 5:30. Daddy. Yuh cook? Wow. Guess what happen? No, listen mi. Mi nuh used to di guessing game. Mi nuh believe inna di guessing game. So if yuh a talk to mi, talk to mi. And nuh mumble. I'm pregnant, you're pregnant. Daddy, dem kidnap Joey. Oh! Cha! What is that? Dem kidnap Joey. After, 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 after. Mi get di call pon mi phone a while ago and dem kidnap him and mi nuh know what mi do. Yuh see when mi a talk to yuh, tell yuh seh yuh fi chat to yuh sister and teach him di right from di wrong, yuh mek him go pon di road and him get kidnap. And then yuh siddung yah a bawl like a big bawl. What else? Listen mi. In life, when mi talk to unu, unu must look pon unu father and seh, "Cha, a idiot dat. A idiot dat." Eh? Look how much pickney all over di island a get kidnap. And mi tell unu seh, stay away from di road. If di road nuh want unu, nuh go out deh. Wah out deh unu a run down? So, yeah. So wah yuh a try tell mi seh? Wah yuh a try seh? Mi now, fi go out a di road now, go walk up and down fi him? I, if mi a police and mi know law, I cyaan report no case until 24 hours. Daddy, yuh know seh yuh likkle bit a chat too much though. Mi tell yuh seh Joey missing, and yuh see weh yuh come yah so wid. Mi cyaan do nothing now. Yuh have 24 hours before I can mek a complaint. We di police work list. We nah go search unu now. We wait till 24 hour, 'cause sometime a man yard unu gone. So mi nah go watch dat and seh a kidnap him get. Well. Because unu young gyal, unu lie. Unu cyaan mek man call wi and seh unu get kidnap. Mi wrong or mi right? Look pon Uncle T daughter, him pack up gone a man yard, him tell mi seh auntie him a go. And mi know fi sure seh a man yard she deh bubble up. So yuh see when time mi deh talk to yuh sister, mi deh talk di truth when mi tell yuh seh di road soon run lef him. Eh? Now him get kidnap. A wah happen? Di road, if a kidnap him get, 'cause a man yard him deh, a yuh must send him go a man yard. Because some a unu sibling, unu sell out unu one another. No, no, no get vex wid mi. 'Cause mi a talk di truth. Mi a talk di truth. When unu realize seh di man nuh want unu, unu send other somebody go deh. Unu fi stop it. Unu young. Education is more better than anything else. Yuh done talk? A talk, talk, if a done yuh want mi done talk, talk wah yuh a seh. I am going to look for my sister. Everything so bad, put one foot through di door. Oi! Sit yuh backside down. Sit yuh backside. Weh yuh a go? Yuh sister get kidnap. Yuh waan get kidnap too? But mi cyaan just siddung and nuh do nothing. I am di law here. As much as a nuh mi daughter, mi nah mek dat bother mi. Mi have high blood pressure, mi nah mek it stress mi out. Yuh know mi feel guilty seh mi deh yah and him just gone, so now mi a hear seh him get kidnap and yuh nah do nothing bout it. No, listen, mi a work like di real undercover police. 24 hour, I shall go and look for her. And if I feel like I want to look for her in 24 hour, I wait for 48 hours. A so mi know seh yuh a nuh one good father, 'cause any real father, when dem hear seh dem pickney get kidnap, dem woulda go look fi dem unless a yuh kidnap her yuhself. Mek mi ask yuh a question. Any real father woulda look fi dem, right? Mek mi tell yuh something. Yuh see who dem claim seh dem a real father, not a real father. I preach to unu, not even pastor never preach to unu in life yet. Eh? Not even pastor never preach to nobody so. And mi preach to unu, and mi beg unu nuh go a road. And mi beg yuh watch her, and mi beg yuh tek care a her. Yuh mek she reach a road till she get kidnap. A yuh mi fi carry go a cops now, yuh know. A yuh mi fi carry go a cops. Mi did promise seh mi a do DNA fi unu. Ah, no, mi nuh do di, weh name, di virginity, weh damn test. Virginity, man. Oh, test. Sure. And mi nuh do it all now because I'm busy. And see, yuh know, yuh sister mek it worse fi him now. Get kidnap. Kidnap. Him must go. Him nuh get kidnap. Inna Jamaica, mi nuh think no young gyal get kidnap. Mi feel like dem gone a man yard. Yeah, dem gone a man yard. And dem national anthem. And ackee and saltfish again. And go a man yard and dem national anthem. So yuh nuh come, yuh relax yuh nerves. If yuh nuh come back tomorrow, I will look fi yuh. Mi nah stress out myself inna night. A curfew now. Yuh understand weh mi seh, Regine? Yeah, mi hear yuh. And mi come back inna yuh room and yuh nuh in yah. Straight a cops. Straight away? Cops. Yeah, straight a cops till yuh 18. So mek up yuh mind. Gwaan relax yuhself. Mi a go inna mi room. Don't come out yah. I repeat, don't come out. Mi a turn di camera inna di doorway, so mi know seh yuh nuh come out. Must prison. Yo, mi. Oh, father mi. Yuh did still alive? If mi never alive, yuh woulda see mi so. Stop coming. Weh yuh father deh? Come give mi tough chat. Yuh deh. A which brace mi do yuh back inna house? Mi did deh a mi auntie yard and use one brace, so mi nuh have no other option than to come. Yuh know seh though, even though now is a gwaan so and nothing so, yuh see, 'cause mi never have nothing. Mi a go get a man, 'cause mi have one heart. Dat di only reason why mi a go get a man. 'Cause yuh never trouble mi and mi never have no heart. So mi a go stay same place weh mi used to stay? Yeah, yuh can go round deh, tidy up everything. Come check on di key and something. Yeah, go on, man. Yeah. So, hello, hello. A who dis yuh carry come inna yuh house? I nuh know who dis mi carry come inna yuh house, 'cause she did inna here before. What yuh mean inna here before? Yuh nuh know seh she did deh before, yeah, mi father did buy dem. Yuh father buy dem? Yes, what yuh mean yuh father buy? Like buy, pay fi dem, buy, like when yuh buy goods, buy. Weh yuh a come tell mi seh yuh father buy people, mi like mi a idiot? Eh? Stop tell lie, likkle girl. Who is you? Yuh father nuh want nobody here. Yuh understand mi? Tell her 'cause she nuh believe. Well, mi father sell mi, and mi got mi auntie 'cause mi father gone work now. Long story, but what? Mi auntie man a trouble mi. Yuh auntie man a trouble yuh? Yeah, that's what mi mean. So why yuh never tell somebody? Huh? Mi a tell. So now she a tell yuh now. So how long dis happen? Good time now. No, but if somebody a harm yuh or molest yuh, yuh must go to di police. Yuh understand mi? Or tell somebody older. Then yuh know. Because if she never carry come here, mi wouldn't know that. That means seh yuh know seh her auntie man a trouble her. Mi come here by myself. There's a difference. Look here. Is mi a stay here wid yuh fi di weeks dem when yuh father gone. Mi nuh want yuh carry people come inna di house. Yuh understand mi? Listen. If yuh, no, yuh listen mi. No, yuh stop yuh noise now and mek mi speak. If yuh a go bring somebody inna yuh house or go somewhere, yuh alert mi and mek mi know. Yuh cyaan just barge out and gone so. A nuh so things work. Lady, mi never bring her come here, a she find her way here. A dat mi a try tell yuh, yuh a tell mi fi listen to yuh. So a who a yuh mi see a come through di door? Now when she come here before, a bag mi go put down round a room weh she did a stay. Mi tell yuh seh yuh jumpy, yuh know. Yuh too jumpy. Dem toe deh go broke. Yuh too bright, yuh nuh have no manners, yuh nuh see weh mi a talk bout, yuh understand mi? Yes, mi get yuh, she just come here and we a come to yuh and yuh start cuss and Darling dear, it's like weh yuh, weh yuh seh yuh arm? Yuh auntie man? Alright, yuh can stay here fi till a morning. By a morning mi start out this because time late and mi really need fi go get some sleep. And mi really need fi go call yuh father and have a speak wid him. Went. Not even gwaan, yuh know. Went. So yuh can go inna yuh room a morning we start out this here. Mi really need fi have a word wid yuh. Huh? Yuh understand? Look, girl, mi tell yuh something. Now, because a yuh father house and mi a work fi yuh father, mi come here fi protect yuh, protect yuh. Understand mi? Mi nuh come here fi idle. And yuh a disrespect mi. Mi nah disrespect yuh, it's just that sometimes yuh talk too much and yuh don't listen when nobody talk. 'Cause mi a tell yuh something, yuh a go tell mi something else. Yuh a tell mi Mi a tell yuh seh she just come here and a while ago mi a look out fi yuh safety, yuh understand? Because if anything happen, yuh understand? And mi police a come to, and that's why mi tell Auntie Paulette seh, yuh know, mi neva waan come tek up no babysitting work, 'cause it too early. Mi tell her, and she force mi, a just true she know yuh father, yuh know. But this, mi know mi lesson. Mi learn mi lesson, this will never happen again. Never, never again. Mi best teacher ever, praise God.